andolon, mo chini sangbidanni odhikarni bagwi andolon ebong strike khainani, hortal khlainani, bon khlainani, mo chini sangbidanni odhikar. TSF kaisa register organization, student organization, ebong North East ni student organization NESO ni bo member. TSF press meet khai saka tini 28 tarik Roman script no Kokborok bai swinani bagwi dabi tisawi hortal khlainai hinwi. Tini police jebabe bebohar khlaikha, Agartala o wak tok hai khe jebabe sopre tlangkha, mono ang selengo ebong protest khaio. Aboni bagwino tongwi maya ang bo Tiprasa. TSF no support khainani bagwi ang bo ek jora kaisa TSF khai phaikha. TSF khalaimang khalaimang no neta swrwngwi no chwng tini MLA wngwi mankha. Nandita Reang tini MLA wngwi mankha. Chwng TSF no pogwi maya. TSF kaisa kwcham organization, North East o birol mati hai kaisa kwcham organization. Tini borok oro satung manjak ya koi. Tamni bagwi? Tiprasani mani kok no kaham khai swinani bagwi. Chwng mobile o type khai kha hingkha khai chini Kokborok Roman script khai khai chwng kaham khe compose khai mano. Computer o kaham khe compose khai mano. Kintu chwng Devanagari okhor bai, Bangla okhor bai chwng khalai maya. Aboni bagwi no manthai. Kintu tini aswk borok satro rokno tamni bagwi lama nokhorikha, mo government ni kaisa bhul siddhanto ni bagwi se. Bosi nahar kakai, tini mwswk borok lama nokhorna nangya. Chwng Bidhan Sabha bo kok tisakha, Bidhan Sabha bo chwng choba khlaikha, o Roman script ni bagwi. Nangkai, thwi rinai. Tini oro je nuk mankha je bwrwi borok tini.